kardom Karbi Anglong kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, aphrangsi neli YouTube channel nanglangdunde apot aphrangsi nangtum aphan chorolo. Lapen ke adunthunon neli labangso vlogs pini ke hemsi lasonsi paklanglo jo. Alam abangke mela along hedi neli ison ahormu kenamdun do, la an ketun, current pen an ketun ahormu hedi. Lasi non neli labangso an ketun ahormu, current pen an ketun ahormu hedi, nanglitum aphan neli kekhuli pen anpar ke ketun kedam ta nangtum aphan paklangpon ponji. Lasi ahormu mesen lapen adam sitame nangtum aphan nangthan ponpo, lasi nangtum jongsi ning hang pulote la market along sitame longji, lapen ke nangtum labangso ahormu mesen lasi neli matha damlo, athe neli non eve ke neli mane tun-etlo pule pu echolo hedi, mane don atum ke try rang, ko non abangke nangtum aphan rat aphan tame nangpaklang ponpo. Lasi tangte don atum nanglang aphan neli paklang ponpo. Okay, don atum, laso ahormu namlo pulote labangke la an ketun asuka lo, labangsi namlo pulote labangke nangdunpo free, labang la 10 piece, ek, dui, tini, 10 piece don atum jo. Three piece free lo, lalo jo. Labangke. Lasi don atum neli nangpaklang ponpo, la unboxing nang don atum tangte. Don marli, labang current plug lo, ladak logai nangpo. Jo don atum neli non dak logaipo. Jo, logai-etlo, fitting-etlo. Ladak on-etlo mati di. Anparke tit po sound arjulonglo ke don atum jo, ladak la doji. Anparke la off on do dak ho. La off on dolo jo. La off on along jongsi kebel lo pulo tangte, nanglitum open pada. Jo don atum jo. Lason light chevang-etpo. Nangli lake ke running lo. Labang running lo. Labang running lo don atum. Sitame neli non ke use jilang apot dak bel kekpo, lasi mo use tang nangpo. Finally la don atum jo, fully abangke dak non dang nangpo, neli non dak dangpo. La dak danglo don atum jo. Laso la asin do mati, la monglong chen hedi, la amen ketok hedi, laso alongsi pu logai pame neli don atum. Logai pamelo pulote anparke aramse le. Okay, don atum, non abangke on-etlo, fully dang-etlo, non abangke ladak on button hedi bel nangpo. On button bel-etlo. Okay, don atum, jo nonke, jo misu jen le. On-etlo mati di, la power kom nangpo dak, la meter dam bom mati ya. Kom chetchet nangpo, ke labang dak high bi bi nangpo, la non lasonsi tunji pute labang bi nangpo. Okay, don atum, jo non abangke fully paso langlo jo. Iti labang time ta dolo, time la bel lo pute ko-an minute pen ma itum ke-use dak theklongpo don atum. Non abangke jangthudung nangpo, keklem lo. Non abang jangthudung ale jo. Non abang jangthudung-etlo, jangthudung-etlo jo non abang. Jangthudung la non. Ya, jo ale jo. Tharmit jok-etlo don atum, tharmit lo labangke. Tharmit jok-etlo. Ako adunthu non mo ok abang jok nangpo. Labang ok lo don atum. Boiler ok si try paphrang lo pini ke jo. Di laso apot pensi non abang ketun lo. Kebi kedim dak tame bi melos tame dak abang bi bidalo, ari thia kama hedi. Non abang dak pensi paklang ponlo don atum. Kadokave sitame nam tame ador kom hek lapen nangtum market along putangte suri kethom nanghangji sitame neli labang ke ajo chepakom amatsi anparke adam abang kom chelo don atum. Labang ke di adam abang kom o-an lo. Lasi don atum, nangtum si ning hang pute nangtum humri dam ta chok, ba nangtum nam dam longlo, market along dolo non, launch etlo la. Lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo don atum. Mane di don atum labang non si ke launch lang mati di, ni dingvoi lang laso company abangke. Alam abang hedi use mepik, alam abang la me ason lo mane, la gas pen ketun ason lo. Ahormu sitame use me-o-an, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo, lapen jongsi ning hang pute nangtum nam dam ta chok. Neli la binong et, adam abangke nangtum aphan neli nangthanpo, adam abangke, ini kala dak neli first ke neliphan nangpu ke 3000 abat nangpi-etlo. Amat aphi bai neli chepakom, chepakom amat last abang alangtum nangpulang 2000, 2000 pen det pen ta, anke neli chepakom un thuchet lilo, anpar abang aphi abang anke alangtum nangpulo 1800. 1800 pu tangte aphi chepakom un thuchet lilo. Last abangke neli kevan final kevan long ke 1400 pensi van longlo don atum, la isi lo, lapen ke non so hom lo don atum, labang lo. La hini pen lo, la hini pensi mane, la hini pensi 1400 lo don atum, lasi nangtum kadokave sitame nam dam iknon, lapen ke nangtum try tha, ador kom hek lapen nangtum theng abang nangnelo lake, current ke dolo pute nangtum already okay po don atum, la paklang pon. Labang 10 minute aphi lo don atum jo, 10 minute aphi pen non abang ako ingvoi silo jo. Karklok ta jo nangtum la me along ketun ason lo jo. Jitu gas along ketun, me along ketun ason tholo karklok sita. Kadokave aphan sitame paklang ponlo. Tun mepik don atum, lasi kadokave tame namon, humri damnon, jo, design tame paklang pon neli kenam abangke. La sitame nangtum butterfly ta do lapen ke nangtum ason ason a-company nangtum longponji. Lapen lake jo la kitun la tovar kaprek lo, la kaprek lo, la kaprek lo nangtum jo paklang ponlo jo. Lapen hu la kaprek lo, la kaprek lo, la kaprek lo, la kaprek lo jo, kaprek kaprek lo, ke ladak light ason lo. Labang ke 200, 400, 800, dak mane sok pon do last ke 2000 watt lo lake, 2000 watt lo. Labang time, nangtum la bell lote la ana time pen kemen ta nangtum chinipo. Labang voltage. Pathe lalo dan. Pathe pakon dam ilo. Non abang ke, a-ok ta kemen lo dan tum. 10, 12 minutes na sudah so ok kemen dah. Pasang pon dan. Okay, don atum non abang ke ladak kitun abang ansi paklang pon talo, non abang ke ring kadung etlo, kichu kong deng lo, tangte kichu abang na si neli la palong lo. Jate jana atum aphan 1400 longledet pusitame nangtum 1500 abang ke nangtum nang longpo, pusi nangtum ning akhat do ta cholo. Athe ke neli try long etlo, try long etlo, lapen atum etlo don atum. Lasi kadokave pusitame nangtum namvek non, lapen video tame like, comment pachijeng dan nangtum namvek nangji mati di, hem aphan ke nangchot. Lasi electrical hormu ta itum use nangji ahut ke. Athe lake current bill ko-an ma kecho la-an cholo mati don atum. Lasi choro lo kadokave tame labangso video nanglang nangver pon lapen laso vlog. Lasi pini ke la-an pajutang papu bu puthot vlog chetong nang don atum. Bye bye.